Inuuniarneq akisunerulissaaq, neqit, mamakujuit ikummatissallu akitsuutaasa qaffanneqarnissaat Naalakkersuisut siunniuppaat. Tamannalu akerlerineqaqaaq. Suli qaavatigut ilaartoqqinniarutsigit una siunissami inuussutissarput. Sapaatip akunnerani siullermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuuniarneq akisunerulingaatsiassaaq, nunatsinnimi aningaasaqarniarneq ajornartorsiortoq annaanniarlugu akitsuusersuinikkut aningaasat amigaataasut Naalakkersuisut isertinnialerpaat. Taamaaliornikkut 96,5 million koruunit isertinniarneqarput. Kukkukuuaqqat, puulukimerngit nersussuillu tassa neqit avataaniit eqqussorneqartartut akitsuuserneqarnissaat aamma siunniunneqarpoq. Inuuniarnerli ilungersunarsisussaammat tamanna pissisartunit akerlerineqarpoq. Koorit uuma immerniarnerata akisunerulernissaa naalakkersuinikkut siunniunneqarpoq. Ilaatigut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100 procentimik qaffanniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Neqillu akisunerulernissaat pisisartut akerleraat. Suna tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersunareertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Nersussuit kiilumut akitsuutaat 10 koruunimik qaffanniarneqarput. Og det er premium. Ilinniartullu neqit akiisa qaffanniarneqarneri ernumassutigaat. Ernumanarpoq aningaasartuutigut taama amerlareertigisut. Annam tamaani Nuummi suna tamarmi akeqartillugu. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Allarpassuartigut immaqa aamma ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Siumut eqqarsaatigissagutsigu suna tamarmi oqimaareerpoq. Suli qaavatigut ilaartoqqinniarutsigu una siunissami inuussutissarput. Allali. 1003 kroner 50. Isumalluarneruvoq. Makku qallunaamernit akeeqqaffakkaluarpata ajorinngilakkit. Pissutigalugu kalaalimernik apparpata taakku pitsaanerutippakka. Kalaaliulluta pisariaqartittuaannaratsigu. Taava persornavianngilassi? Ja, persortoqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaanni. Mamakujunnut akitsuutit aamma 100 procentimik qaffanneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Soorlu una sukkulaaq 32,95 koruunimiit 38,95 koruunimut qaffattussanngussaaq. Taakkua ajunngilaq. Ajorinngilakkit, taakku peqqinnartuunngimmata. Meeqqat kingutigissuunissaat pinerussuni ajorinngivippara tussappatinik. Tupanut soorlu snuusinut aamma akitsuutit qaffanniarneqarput. Oliver Twist snuusit 40 koruuneqarsimagaluartut 150 koruuneqalernissaat siunniunneqarluni. Ajunngilaq, uanga nammineq inuttut ajorinngilara taanna tamakkununnga qaffaaniarani tupat imigassaq arlaat qaffaakuttoorsinnaapput. Mamakujuttunullu akitsuusiiniarneq uterfigeqqeriarutsigu. Jeg synes allerede, det er dyrt i forvejen. Suna tamarmi akisoreeqaaq, qaffaqqissappatalu ingasappallaalissaaq. Orsussat soorlu solaari, petroliulu taamatullu benzina literimut akitsuutaat 10 øremit 55 øremut qaffanniarneqartussanngortut ilagaat, aalisartullu inuuniarnerannut tamanna eqquinerlussaaq. Orsussat akitsuutaasa 10 øremiit 55 ørenut qaffanneqarnissaat aalisartut inuuniarnerannut toqqaannartumik eqquissaaq. Umiatsiamik akilersuivugut, ilaquttakka nerisassaqartinniarpagut. Aammali aalisartunut piumasarineqartoq puigornagu. Umiatsiaat sillimaserneranut aamma akilersuivugut, sorpassuit Tamakkununnga eqquissooq, aningaasartuuteqarneruliinnarnikkut benzinimut. Tassa aalisartut inuuniarnikkut tamaviaareeqisut akitsuutinik qaffaanikkut annertuumik eqqorneqassapput. Akitsorniarpatigit tamakku tamaasa inuuniarnitsinnut artorsaareqaluta suli artorsarninngussuugut. Aalisartup Rasmus Tobiassenip aalisariarnermini ullormut benzina 80 literit missaanni atortarpaa. Ningitsiartornerinnarmi 70, 80 liter atortarpara. Kikialliniinnerusarama. Tappikani imminut akilersinnaalerulaartarami orsussaq inuussutissarpullu. Ningitsiartornerinnarmi 80 liter missaa. Taava aquukka aamma artut aamma orseqqissuunga aamma 80 liter missaani. Ullumikkut akiusut malillugit aalisartup ullormut 480 koruunit missaanni orsussamut atortarpaa. Agguaqatigiissillugu qaammammut 12.000 koruunit. Qaffaasoqarpallu aalisartup qaammammut agguaqatigiissillugu 14.000 koruunit missaanni atortalissavaa. Ukiumut 144.000 koruunit orsussaannarmut atorneqartalissallutik. Aallerfigineqartarnerput annertuallaarujussuarput sutigut tamatigut sunalu atugaanerulaalertoq akitsorlugulu. Akitsuusiinissamullu siunnersuut Inatsisartuni akuerineqassappat aalisartumut kinguariaataassaaq. Siumullu aallaartortukassanngortugut aamma naqqani aallarteqqilluta. Tassa massakkut aamma naqqani aallarteqqissuunga akitsorniarpata uuliakkut tamarmik. Akitsuutillu qaffanniarneqarnerat SIK-p siulittaasuata pakatsissutigaa illuatungiliuttulli isumaat assigiinngillat. Pakatsineq annikinngilaq. Pakatsinerpoq minnerunngitsumik ilaasortagut taamatut annertuumik eqqorneqartussatut isikkoqarmata minnerunngitsumik uulia qaffanneqarnerisa kingunerisaanik nalunngilluinnaqqissaaq ilaatigut taanna patsisigalugu kikkut tamarmik qaffaajutik aallartissasut. Illuatungiliuttulli isumaat allaaneroqaaq. Der er nogle ting, vi gerne vil diskutere nærmere med Naalakkersuisut om den her afgiftspakke. Der er dele af den, der Naalakkersuisut oqaluukkusuppavut akitsuusersuinissanut aalajangiussassat pillugit. Siunnersuutit ilaat ajunngillat, ilaalli qularaavut aningaasanik aallerfiginiakkaminnik aallersinnaasanersut. Akitsuusersuinissamut inatsisissaq qularnanngitsumik qamani qanoq isikkoqassanersoq aalajangiunneqarpoq. Partii Nalerarlu oqaaseqarpoq akitsuusersuinissamut peqataaniaratik. Tassa akuerinavianngilarput, akuerisinnaanngilarput Naalakkersuisut pilersaarutaat. Akitsuusersuinissat piviusunngussappata kikkut tamat eqqugaasussaapput, uanili annilaangassutigineqarpoq pissakinnerusut annerusumik eqqugaanissaat. Jamen, vi er bare bekymrede for den her kødafgift eksempelvis. Vi tror, den Assersuutigisinnaavarput neqinut akitsuusersuiniarneq. Taanna innuttaasunut eqquissaaq. Taamaasillunilu pissakilliortunut eqquissalluni aamma. Taanna pillugu Naalakkersuisut oqaluukkusuppavut. Pissakinnerusutigut tamatigut ajoraluartumik taamatut akitsuusiinikkut imaluunniit akitsuusiinikkut aammalu akilaarusiinikkut taakkuupput annertunerpaamik eqqorneqartartut. Siunnersuuteqaraanni siunnersuullu qanoq piviusunngortinneqarsinnaanera piviusunngortissagaanni pingaaruteqarpoq siunnersuutigisap pimoorunnissaa. Nunarput aningaasarliorpoq qanoq ililluta nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanerusumik ingerlalissanersoq uku apersugarput aperaarut. Aallaqqaammut oqaloqatigiinnerit partiit aporfiinerit ingerlanneqartariaqarput taamaalilluni sukkut aningaasanik nassaarniarsinnaanersugut aammalu sukkut aningaasat tipaarniarneqarsinnaanersut taanna eqqartueqatigiittariaqarparput. Fordi vi er jo helt realistiske om, hvad situationen er i Grønland lige nu. Nunatsinni pissutsit inissisimanerat nalunngilluinnarparput. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissat pingaaruteqaqaat. Aningaasaqarnikkut unammillernartumiippugut. Annikitsuaqqanik iluarsartuussisaqattaarnerit naammanngillat. Taamaammat aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pitsaanngitsumik inissisimanera paasisinnaalluarparput. Akitsuutinut tunngatillugu Inatsisartut novembarip 12-ianni pingajussaaneerneqassaaq, tassanilu akuerineqassappat atuutileriaannanngussallutik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum ulloq naallugu pissarsiariniaraluarparput ilaatigut sooq akitsuutitigut qaffaasoqarniarnersoq apeqqutigerusussimagaluarlutigu. Akissutissinngilagulli. Taarsiullugu toqqaannartumik Narsamut maanna attaveqassaagut. Ineqi Kielsen, ikummatissat pillugit qaffaaniarneq Siumumiit akerleraarsi sooruna? Tassami massakkut uani oqaatigisinnaanngilara Siumut sinnerlugu akerliinerluta, kisianni uanga inuttut oqariartuutigisimavara, akitsuiniarneq inuiaqatigiinni akisuallaarujussuartissaq. Utoqqalinermorsialinnut ilinniartunut nioqqutissat akiinut inuiaqatigiinni kikkunnut tamanut kalluaasissaammat isumaqarpunga tassa taannaassasoq akitsuutigassat kingullersaat nassaasaarutivikkaanni. Taamaalillunga oqariartuutigisimavara nunatsinni akileraarutitigut isertitassavut amerlanerusariaqarmata suliffeqarfissuaatitta assigiinngitsut nunatsinni sulinerusariaqarnerat taanna Inatsisartutigut sukataarinnerusariaqarparput Naalakkersuisutigullu. Tassa imaannaanngitsorujussuarmik allannguisoqariaannaavoq illillu aamma akerliunerit maannakkut tusarliutigereerpat. Allanik pitsaanerusunik siunnersuuteqarsinnaavit? Tassami Naalakkersuisut sulisissaapput pitsaanerpaaq ujartorlugu. Aamma naatsorsuutigaara Naalakkersuisut suliarisinnaasaat tamanna. Kisianni saniatigut soorlu assersuutigalugu Jess Svanep ullumi oqaatigivaa nukissiorfinni attartortitsisarneq nunanut allanut nuunneqarsinnaasoq, aamma aatsaat oqaatigisattut Royal Greenlandip ila assersuutigissagaanni Royal Greenlandip tassuuna allaffii nunatsinni angerlaanneqarsinnaasoq qanorluunniit sulisuit ikitsigigaluarpat oqartoqarsinnaanngilaq nunatsinni sulisut taakku sulisinnaanngitsut. Tassa nunatta akileraarutip pisariaqartitai massakkut nunatsinni takutittariaqalerparput inuiaqatigiit, utoqqaat, inuusuttut, meeqqat, ilinniartut, ilinniartuunngitsullu taakku eqqunngikkaluarlugit. Tassa pilersaarutaareersut massakkut saqqummiunneqarput, unnuk manna aamma Qanoruumi tusarparput susoqarniarnersoq. Pinartupilussuuvoq pisussaq, tassa novembarimi pisussaavoq. Taannartaa ernumanartoqanngila? Tassami Inatsisartuuvugut aamma Inatsisartut suleriaaseqarput. Tassani Inatsisartut suleriaasaanni allaqqavoq november 15-iartinnagu, tassami tassa november 15-iartinnagu akuerineqartussaavoq, aatsaat pingajussaaneernermini akuerineqartussaalluni. Inatsisartut 25-ani ataatsimiinnertut aallartissavaat, aamma tassanngaanniit naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara aningaasaqarnermut inatsit isumaqatiginninniutaasareersimasoq aamma nangillugu isumaqatiginninniutigineqaqqissasoq. Uani naqissusersinnaanngilarput uku akitsuutit akitsuuserneqassasut, tassami inatsit taanna akuerineqaqqaartussaavoq 31-ni Inatsisartuni. Ja, tassalu Kujataanut attaveqarnerput taamaappoq. Ineqi Kielsen, qujanaq. Qujanarlu illillu. EU-p qimaasut tikilluaqquai. Qimaasorpassuit pillugit EU-mi nunat ilaasortat ministerisa isumaqatigiissuteqarniarlutik ullumi ataatsimiikkasuarneranni taama qulequtserlugu akerliussutsimik takutitseqarpoq. Deal with this. To end the war. Please save those refugees. Qaa, qimaasut annanniarlugit iliuuseqarniaritsi. Assagut tigullugit ataatsimut iliuuseqassaagut. Qimaasullu ikiorniarlugit inuit uummatitik ammartariaqarpaat. People should open their heart and help those refugees. Ministerit ataatsimiinneranni nunat ilaasortat qimaasuniit 160.000-inik qassit tigussaneraat isumaqatiginninniutigineqarniartussaavoq. Qallunaani siullerpaalluni avataarsuanukartoq Andreas Mogensen angalaqatinilu marluk ullut qulit avataarsuaneereerlutik ajoratik nunarsuatsinnut arfininngormat nunnipput. Assini ukunani takuneqarsinnaavoq Mogensen ilanilu Kasakhstanimut nunninnerat. And there you see touchdown. The soft landing engines firing right on schedule. Nunninnerat isigalugu annilaarnarsinnaagaluarpoq, avataarsualiartaataalli nunarsuarmiit 140 kilometerisut ungasitsigisumiilluni pingasunngorluni avissaarpoq. Taamaalilluni nunnissutissaat kiserngorluni. Aqqutaani faldskærmi siaarpoq nunamullu 70 centimeterisut ungasitsigisumik pigamik raketsit kingaallassaatit aallartinneqarput, taamaalilluni nuninnerat sakkortuallaanngilaq. Japanimi innermik anitsisartoq aasoq anitsivoq. Assini takusinnaasatsitut anitsereernerup kingorna arsakkut kilometerit arlallit qummut siaruaapput. Inunnilli ajoqusertoqarsimanngitsoq Japanimi oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq. Aasoq pisuttuarfigissallugu nuannarineqarluartuuvoq. Inuillu eqqaaniittut anitsisoqalermat tuaviortumik peertinneqarput. Savalimmiuni assammik arsarlutik unammisartut VEF-imeersut unammillaqqissut kalaallinit marlunnit ukioq manna unammeqataasussanik toqqaammata Nuunu Lars Olsen aamma Danny Brandt peqataasussanngorput. Kalaallit Nunani allani unammisartut Nuunu Lars Olsen aamma Danny Brandt Savalimmiuni assammik arsartartut VEF-imi holdianni kupperluni pissartanngorniunnissamilu peqataasussanngorput. VEF-ip nunanut allanut unammisartuanni sungiusaasoq Ingi Olsen siornatigut kalaallinut aamma sungiusaasuusarsimavoq. Ja, tað eru landsliðsleikarar. Sungiusaasullu kalaallit savalimmiormiut holdiannut peqataasussanngortissimavai. Unammisartullu toqqarneqarnertik tunuarsimaarfigisimanngilaat. Vi har været sådan 3 uger, sådan tænke, eller næsten lidt Uanga sapaatip akunneri pingasut eqqarsaqqaarsimavunga. Tamannalu uannut oqitsuinnaasimanngilaq pingaartumik ilaqutaqartillunga. Kisianni massakkut ajunngilaq. Men indtil nu, der går. Jeg sagde ja med det samme. Unammeqataanissamut aperineqarama ingerlaannaq akuersivunga maaniinnerami nuannareqaara. Kalaallit unammisartui savalimmiormiunut unammisartunut sanilliullugit assammik arsallaqqissuunerat aamma tupaallaatigineqarpoq. Teir eru teknisk góðir spælarar, og so passar grønlandsk kultur rímiliga væl. Isumaqarpunga kalaallit savalimmiormiullu unamminikkut kulturikkullu atalluinnartut. Ukiummi arlaqartut peqataasareerpunga. Timersornermiit Nuup eqqaani pisunik assinik naggasiuteqassaagut. Qooqquni ilaqutariit festivalertinneqarmata ilaqutariippassuit nuannapput. Aliikkusersuinerillu ilaannit assinik takusaqalaariarta unnussiorluarisilu.